Chamna le lungmon kadin luijin along, Jordan twisang len bang jongle, kahet ding dolse nangman neihil chan chu, aphata, aphata kadingin. Hiche la hi nasahdoh ji tengle, nalunga ipi nageldoh ji em? Angaija kisa jing la ho banga nagel ji em? Hiche la ahung umdoh dan thusim hi, lainat umtah mang dinga jong deium lou hinla, Job hinkho banga thoh tuntun a ahinna Pathen a dinga pedoh, Horatio G. Spafford kitipa hinkho thusim a kon hung kisemdoh la ahi. Mihem hinkho hi hitinte tia asei thei ding koi um intem? Nop ni, da ni, phatthei ni, hamset ni in hetman louvin, twi kinong bangin eilhun den thei un ahi. Hitichun itup idoi u, ithilgon te ho jong hetman lou le igel lou lampi a kikhel jing thei, hichu leiset mihem hinkho hi ahi. Hijeh chun tunin hitobang hinkho dinmun, hinkho a twi kinong bang thimpi jin laija, Pathen a lungmonna nei thei, G. Spafford hinkho ana ngaikhom u hite. Spafford tia jong kihe Horatio G. Spafford kitipa hi kum 1899 kum a Chicago, USA khopi a dinga mi hausatah danthu them chule sumkol veina lama mi lolhing le mi jathei tah mi khat ana hi. Inchen lama ji phatah chule chanu melhoi tah li ana neijin, leiset chunga alungkim pen le ahithei pen a aum lai kum 1871 kum a aloite koma vannoi leiset chunga mun sangpen a tou in ana kisei in ahi. Hinlah ginchat phah louhel in, hiche kum chun jan khat mei ahung kan, hetman lou kah chun anei ahilouleh agou ahou theina jouse chu vutvam ana soh tan ahi. Hichun aman jong aloi agol ho jah a, mei kah a kon kei a dinga ahoidoh kanei kagou umsun chu kathim jilna university certificate bou hi ahi ana ti. Hichung chona chun hiche avangsetna chu a inneipin athoh lel deh in, nasatah in adammo lon ahi. Hiche kum a mei kah chu The Great Chicago Fire of 1871 tin thusim a jong imu ding u tahsan ahi. Hitichun Spafford jong a inneipi le achate lunggel kicholdomna ding khat ahile tin Europe gam a kholjin ding ana kigot laitah un, in lam a sumkol veina lam a boina umtah jeh in a inneipi le achate chu ana sol masan, aman anung u oldel dingin availhah doh tan ahi. Hinlah twikhanglen chunga chun konglen khat le atounau Ville de kiti kong chu akiphut tho lhon tan, asunga tou mi 226 chu ana thiuvin ahi. Hiche lah a chun Spafford in angailut achate jouse chu abon in ana jao tauvin ahi. Hia chun a inneipi bou ana sohchan ahi. Hitichun Spafford lunghem tah a England jon dingin kong masapen a chun akipatdoh tan ahi. Phat chomkhat pi jou, kong chung langa ana tou laijin, kong innei a lamkaipu, Captain pa chu akoma ahung in, Spafford, hiche lai mun tah hi ahi. Kongpi toset ato a, nachate jouse thina mun chu tin ana seipeh in ahi. Hiche phat laitah chun, lungdon, lunghem le puldou tah sangin, Pathen thusei minthang D.L. Moody in ana sei, tuni nikho tobang nikho khat le D.L. Moody chu athitai tia nana simdoh ding u ahi, natahsan diuvem? Ahin hiche nikho chule tua sanga hi kana hin joh ding ahi, vangam a um ding aseina ahi, ati chu ageldoh in ahi. Hichun alung amongsel in, kachate chu lhagaova ahing uvin, kakoma aum uve, tin ana gel in ahi. Hichun kah a mitlhi lon tah sang chun nuihiu chan aumna pindan a alut in, pen le lekhapheng khat alan, hitihin ana sunjo tan ahi. Chamna le lungmon kadin luijin along, lungdon twisang len bang jongle, kahet ding dolse nangman neihil chan chu, aphata, aphata kadingin. Hitichun Spafford jong American colony a kel le cha a genthei thuh ho, damlou ho janna hinkho amangin, mihem hinkho asang aja in, ana huhhing in, ahinkho chu Pathen deilam in ana mangcha jing tan ahi. Angai jouse Pathen in phatthei boh tahen. Amen.